السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام معدودات فمن كان منكم مريضا على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير الله وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Bu ayetlerin meali şöyledir.
İnananlar, size oruç tutmayı farz kılınmıştır. Sizden daha öncekilere farz kılındığı gibi ki takva sahibi olasınız diye, manevi ve ahlaki zaaflardan kurtulasınız diye. Onun için oruç tutun. Birkaç gün, sayılı günler. Ve aranızdan her kim hasta olursa yahut yolcu olursa onun başka günlerde bu sayıyı tamamlaması gerekir. Ve oruç tutamayanlar var ya, güçlerine sahip olmayanlar var ya, onlara bir miskinin yemek yemesi lazım, mümkün elinden geldiğince. Ve her kim itaat ederek iyilik yaparsa onun için iyi olacak. Ve eğer bilgili sahip iseniz anlayabilirsiniz ki bu sizin oruç tutmanız sizin için iyidir. Ramazan ayı öyle bir aydır ki bunun hakkında Kur'an-ı Kerim indirildi. Bu Kur'an bütün insanlar için hidayet olarak gönderilmiştir. Yahut bunda Kur'an indirilmiştir. Apaçık delillere sahiptir. Öyle deliller ki hidayeti yaratan delillerdir ve bununla birlikte Kur'an-ı Kerim'de ilahi alametler vardır. Onun için her kim bu ayda bunu görürse, ne hasta ise ne de yolcu olursa, o zaman onun oruç tutması gerekir. Ve her kim hasta olursa yahut yolcu olursa onun başka günlerde sayıyı tamamlaması gerek. Allah sizin için kolaylık ister ve sizin için zorluk istemez. Bu buyruk şu gayeyle size vermiştir ki siz sıkıntıya girmeyesiniz diye ve sayıyı tamamlayasınız. Allah-u Teala'nın büyüklüğünü beyan edersiniz ki o size hidayet verdi. Ve ona teşekkür eden kimseler olasınız diye. Ey Resul, her ne zaman benim kullarım sana bakımda sorarlarsa cevap ver ki ben onlardan yakınım. Dua eden beni çağırdığı zaman ben onun duasını kabul ederim. Onun için dua edenler dahi beni buyruğumu kabul etmelidirler ve bana inanmalıdırlar ki hidayeti bulsunlar diye. Bu ayetlerde Yüce Allah oruçların farz oluşunu, onun önemini, bu ayda müminlerin sorumluluklarını ve duanın kabul edilişinin yollarını beyan etmiştir. Bu öyle bir aydır ki bizim için onu farz kılmıştır ki bu ayda Yüce Allah insanlara yaklaş olur ve şeytanı yakalar. Allah-u Teala tarafından kullara o kadar merhamet ve lütufların kapıları açılıyorsa o zaman bizim ne kadar Allah-u Teala'nın sözünü dinleyerek orucunların hakkını vermeye çalışmamız gerekir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde şöyle buyurdu: eğer bilseniz Ramazan'ın ne önemleri vardır, üstünlükleri vardır ve Allah-u Teala nasıl ve ne kadar size lütuf eder, o zaman temenni edersiniz ki bütün yıl Ramazan olsun. Bütün yıl Allah-u Teala'nın lütuflarını biz toplayalım. Onun için oruçlar bizim faydalarımız içindir. Allah-u Teala onu bize farz kılmıştır onları. Manevi ve bedensel olarak her çeşit faydaları biz oruçlardan istifade edebiliriz. Şimdi gayrimüslim doktorlar dahi bunu kabul ediyorlar. Daha önce az idi, şimdi sayıları çoğalmaktadır ki oruçlarla insanın sağlığı daha iyileşiyor. Hatta bazı gayrimüslimler şunu yazmaya başladılar: oruçlarla insanın hayatında disiplin doğuyor.
her neyse gerçek bir mümin bu tecrübe sahibi olur. İster dünyada bazı insanlar desinler ya demesinler. Yani oruçlar bir müminin beden durumunu iyileşiyorlar bir taraftan. Diğer taraftan ondan daha fazla manevi olarak dahi onun durumunu daha da iyiye götürmeye sebep oluyorlar. Onun için bizim Yüce Allah'ın bu buyruğu göre amel ederek Ramazan ayında tam olarak çaba sarf etmemiz lazım ki manevi durumlarımızda ileri adım atalım. Bu ayetlerde Yüce Allah bazı sözlerde bahsetmiştir. Onlar şunlardır. Bir mümin her an ve her gerçek Müslüman ona oruç tutmak farz kılınmıştır. Sabahtan akşama kadar aç kalmak değil. Oruç. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde buyurdu ki Yüce Allah'ın menşei bundan şudur: bir gıdayı azaltın ve ötekini çoğaltın. Daima oruçlu şunu gözünün önünde bulundurmalı. Yalnız bu murad değil ki aç kalsın. Aksine Allah-u Teala'nın zikriyle meşgul olmalı ki tebtül ve inkita nasip olsun. Yani Allah-u Teala ile alakada, onun ibadetinde, zikr-i ilahide insan daha da çoğalsın ve dünyaya dikkati azalsın. Dünyanın işleri oluyor tabii. Onlar durmaz. Fakat bunları yaparken dahi Allah-u Teala'nın zikri kendi zihninde kalsın, onun buyrukları, onun zikri devam etsin. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki oruçtan gaye budur. İnsan bir yemeği bırakarak o bedensel yemektir, ekmektir. O bedeni besler. Öteki yemeği hasılsın. O da ruhu tesellisi ve doygunluğuna sebep olur. Yalnız Allah için oruç tutanlar ve geleneksel olarak oruç tutmayanlar var ya, onların Allah-u Teala'nın hamdini ve tesbihini ve tehliliyle meşgul olmaları lazım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi buyurdu. Allah-u Teala'nın sizin aç kalmanızla bir alakası yoktur. Sonra Allah-u Teala şunu beyan ederek ki oruç size farz kılınmıştır. Bu ayet-i kerimede ilk ayette diyor ki şu sebepten dolayı farzdır ki siz takvayı benimseyesiniz diye. Ve takva nedir? Takva şudur ki manevi ve ahlaki eksikliklerden korunasınız. Daha önce de ben beyan etmiş bulunuyorum. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Yüce Allah'ın sizin aç kalmanızla bir gayesi yoktur. Oruç sizin aranızda takvayı yaratmadıkça, öyle bir üstün dereceye ulaşmadıkça ki bütün eksikliklerden, zaaflardan, ahlaki ve manevi zaaflardan kurtulamazsınız diye. Oruç farzdır ve takvanın seviyesini Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde şöyle buyurdu. Diyor ki muttaki olmak için gereklidir ki zina, hırsızlık, insanların haklarını yemek, gösteriş, yapmacılık, kibir, hakaret, cimrilik, bu gibi kaba işlerinden kurtulsun ve kötü ahlaktan kurtularak bunlara mukabil kötü ahlaklardan perhiz ederek buna mukabil ahlak-ı fazla en üstün ahlaklar vasıflarında dahi ilerlesin. Benimsesin onları. İnsanlarla güzel ahlak ile karşılaşsın. Onlarla sempati göstersin. Ahlak vasıflarını düzeltsin. Diyor ki Allah-u Teala ile gerçek vefa ve sıdık göstersin. Bu dahi takva için gereklidir. Maneviyat için gereklidir.
Gerçek vefa olsun Allah ile. Gerçek ilişki olsun. Hizmetlerin makam-ı Mahmud'u arasın. Bunda Allah-u Teala'nın hakları dahi vardır. Allah-u Teala'nın haklarını tamamlamak ve insanların haklarını dahi tamamlamak. İnsanların hizmeti, ilişkileri dahi vardır. Öyle bir nefis hizmet olsun ki insanlar desin ki gerçekten bu Allah-u Teala'nın rızası uğruna hizmet ediyordur. Hiç kişisel bir faydası, bir çıkarı olmasın. Dedi ki bunlarla insan muttaki olarak adlandırılır ve bunları tek bunları yapanlar var ya, asıl muttakiler onlardır. Eğer bir ahlak vasfı bir zatta kişisel olursa ona muttaki demeyeceğiz. Ferden kişisel olarak. Toplumsal olarak ahlak-ı fazla kendisinde bulunmadıkça ve bu gibi insanlar için la havfun aleyhim ve lahum yahzanun indirilmiştir. Yani onların bir korkuları olacak ve üzülmeyecekler de. Yüce Allah onlara bir garanti verdi ve bundan sonra ne gerekir onlara? Allah-u Teala'nın garanti elde edildikten sonra Allah-u Teala bu gibi kimselerin mütevellisi olur. O diyor ki وَهُوَ يَتَوَلَّ الصَّالِحِينَ Hadis-i şerifte şöyle geçmiştir. Yüce Allah onların elleri olur ki onunla yakalarlar. Onları göz olur ki onlarla bakarlar. Onlar kulakları olur ki onlarla dinlerler. Onların ayakları olur ki onlarla yürürler. Ve başka bir hadiste şöyle beyan edilmiştir. Her kim benim velimin düşmanı olursa ben ona derim ki benim çalışmak için hazırlansın. Bir yerde buyurdu ki her kim Allah-u Teala velisine saldırırsa Allah-u Teala ona öyle saldırır. Nasıl ki bir dişi arslanın çocuğu ondan elilmeye çalışırsa o ona saldırır. Bunun için orucun hakkını vererek eğer takva o kadar yüksek seviyede olursa o zaman ancak o zaman oruç bir mümine, bir insana, bir Müslümana Allah-u Teala'nın mağfiretinin altına getirir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet edilir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah-u Teala buyuruyor ki insanın her ameli onun kendi zatı için olur. Oruçlar dışında. Onun için oruç benim için tutulur. Allah-u Teala der ki oruç insan benim için tutar. Gerçek müminler Allah için oruç tutarlar. Ve sonra dedi ki her kim benim için oruç tutarsa ben onun mükafatı benim olurum. Bunun karşılığı. Ve oruçlar siperdir. Ve aranızdan birisi oruçlu ise şehvani sözlerden ve insanları sövmesin. Şehvani işler yapmasın. Ve eğer birisi kendisini söverse ya kendisiyle kavga ederse ona cevaben şöyle demeli: ben oruçluyum. Ben hiçbir lağv, boş işlere girmem. Anlamsız işlere. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Şunu beyan ettikten sonra Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'in canı olan Allah'ın adıyla ben yemin ediyorum. Oruçlunun ağzından çıkan pis koku var ya Allah-u Teala katında bir miskten daha iyidir. Benimseyen bir koku var ya misk kokusundan daha iyidir Allah katında. Oruçlu için iki mutluluk vardır. O mutlu eder. Birisi kendisi orucu açtığı zaman, iftar ettiği zaman mutlu olur. Allah-u Teala iftar etmeyi nasip etti kendisine ve öteki ne zaman Allah ile mülaki olacaksa o zaman oruçtan mutlu olacak. Orada Allah-u Teala der ki onun mükafatı ben olurum. Ben ona mükafat veririm. Ve Allah-u Teala'nın rızası için kim oruç tutarsa orada onun mutluluğu bambaşka olacak.
İşte bu üstün seviyelerdir. Takvanın üstün seviyesi budur. Ki gerçek bir oruçlu buna sahip olur. Onu yahut onu sahibi etmeye çalışmalı. Ona sahip olmaya çalışmalı. Ve gerçek oruçlu bunu elde eder zaten. Oruç dünyanın bütün karışıklıklardan uzak tutarak oruç tutursun. Ve her çeşit manevi ve ahlaki zaaflardan kurtularak oruç kendi günü geçirsin. Şununla mutlu kalmasın ki ben oruçluyum. Oruç tuttum. Dünyada ne kadar oruçlu vardır. Zahirde onlar oruç tutarlar fakat onların namazları gerektiği seviyede değil. Onların ahlakları dahi gerektiği gibi değildir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şeytan bu ayda yakalanır, tutulur. Dünyada Ramazan ayında dahi o zaman niye kötülükler devam ediyor? Siper onlar için oluyor. Oruç şeytanın saldırısından onlar korunurlar ki orucun gerçeğini anlayarak takvayı benimler. Onun için asıl gaye budur. Bizim daima onu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Yoksa Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu dahi beyan etmiştir. Şüphesiz Ramazan'da cennetin kapıları açılır ve cehennemin kapıları kilitlenir ve şeytanlar zincirlerle yakalanırlar. Fakat buna rağmen şu da dahi bulundu. Şuna dahi dikkatimizi çekti. Eğer yine de birisi Ramazan'ı bulursa ve affedilmezse o zaman ne zaman affedilecek? Onun için bu söz beyan ediyor. Müslüman olarak adlandırılanlara beyan ediyor. Öyle kimselere beyan ediyor ki onlara Allah-u Teala şöyle buyurdu. Oruç size farz edilmiştir ki siz o günlerde yalnız Allah-u Teala'nın ibadetini ve ahlak vasıflarını elde yüksek seviyelere ulaşmaya çalışın. Eğer yapmazsanız o zaman Ramazan'ın gelmesi yalnız, şeytanın yakalanması, cennetin kapılarının açılması, cehennemin kapılarının kilitlenmesi size fayda vermeyecek. Bu uyarıda bulundu. Allah-u Teala'nın o kadar yüce rahmetine rağmen eğer affedilmezseniz o zaman ne zaman affedileceksiniz? Onun için yalnız memnun kalarak Ramazan geldi biz birbirimizi tebrik etmekle kalmayalım, birbirimizi muhasebe etmemiz lazım. Biz acaba yüce Allah-u Teala Ramazan'ın oruçlarının gayesini beyan etmiştir. Biz onun için çaba sarf ediyor muyuz yahut etmiyor muyuz? Allah-u Teala onu elde etmeyi hepimize nasip eylesin ve kendi mağfiretiyle bizi affet buyursun. Sonra bunda sonraki ayette diyor ki hangi durumda siz oruçtan muaf olabilirsiniz. Fakat bunu beyan etmeden önce şunu açıkladı ki Allah-u Teala orucun dedi ki ben orucun mükafatı ben olurum ve özellikle Müslümanları affediyorum, mağfiret ediyorum. Aklınıza şu gelmesin. Biz oruç tuttuktan sonra çok büyük bir özveride bulunduk. Ki onun neticesinde Allah-u Teala'nın şefkati ve lütfu bize nasip olacak. Şüphesiz Allah-u Teala'nın merhameti ve şefkati çok geniştir, genişletilmiştir. Ancak bu o kadar da olağanüstü bir iyilik değil ki sahur zamanında dahi biz yemek yiyoruz. İftar zamanında dahi istediğimiz gibi yemek yiyoruz. Doya. Sonra bu hangi özveri bu müstakil? Yılda birkaç sayılı günlerdir ancak.
Bazı kimseler oruç tutarak iftihar ederler ve derler ki biz oruçluyuz. Bu çok büyük bir özveri değil ki biz ondan bahsedelim. Mümin en büyük özveride bulunduktan sonra da korkar ki nasıl Allah-u Teala razı olsun ki onun yerine iftihar edeceğine. Allah-u Teala der ki bu sayılı günlerdir. Yılın günlerinin 12'de 1'idir. Bu o kadar büyük bir şey değil ki sizin büyük bir özverinizdir. Sonra dedi ki bunda Allah-u Teala size kendi rahmetini size veriyor. Bu sayılı günlerde dahi eğer bu arada siz hastalanırsanız yahut yolcu iseniz bu günlerde oruçlardan muafsınız. Fakat bu sayı bırakılmış olanlar yıl esnasında onları tamamlamalısınız. Ve müstakil hasta olanlar bahane yoktur. Doktorlar demişlerdir ki oruç tutmamalısınız. O zaman bir miskine yemek onu oruç tutun. Eğer mümkün ise gücünüz varsa ve güç varken bu gereklidir. Birisi mal bakımından o kadar zayıf olursa ki kendisi sadaka ve yardıma muhtaç olursa o zaman başka. Onun dışında her insan her kendisi ne yiyorsa aynı rızık aynı yemek başkasına yedirmeli. Eğer gücü varsa daha fazla varsa o zaman bu da mümkündür ki siz fidye verin ve daha sonra oruç dahi tutun. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle buyurdu. Allah-u Teala her insana onun gücünden daha fazla sıkıntıya sokmaz. Genişliği gücüne göre ne kadar güç varsa ne kadar kendiniz yiyorsanız ona göre geçmişin fidyesini verin ve gelecek konusunda söz verin. Ben mutlaka oruç tutacağım. Bütün oruçları tutacağım. Mesih Muhammed buyurdu ki bir defa benim aklıma geldi. Fidye niye veriliyor? Ben düşündüm. O zaman öğrendim ki bana açıklandı. Gücün çoğalması içindir bu. Allah-u Teala güç versin diye. Ki onunla insana oruç tutmak nasip olsun. Allah-u Teala kadiri mutlaktır. O isterse bir hastaya dahi oruç tutabilir. Mesela bir tuberkuloz hastasıdır. Allah-u Teala ona dahi güç verir. Onun sağlık versin kendisine ve o oruç tutabilsin. Fidye ile maksud olan da budur. O güç nasip olsun. Ve bu Allah-u Teala'nın lütfuyla olur ancak. Diyor ki onun için bence gereklidir ki bir insan dua etsin. Ya Rabbi bu senin mübarek bir ayındır ve ben ondan mahrum kalıyorum. Ve kim bilir gelecek sene ben hayat kalacak mıyım, kalmayacak mıyım? Yahut bu kaybedilmiş olan oruçları tutabilecek miyim, tutamayacak mıyım? Sağlık bana izin verecek mi, vermeyecek mi? Sağlığım. Ve ondan güç istesin. Bunu dedikten sonra Allah-u Teala'dan tevfik istesin, güç istesin. Allah'tan. İşte fidye gelip geçici hastalığı da verebilir ve yolculuk bittikten sonra sağlığa kavuştuktan sonra oruç tutmak dahi gereklidir. Her ikisi bundan istifat olunur. Dedi ki her kim güç kazanırsa ve oruç tutabilirlerse onlar için yalnız fidyeleri düşünmek ibahat açılık vermek demektir. Öyle bir sağlıktır ki Ramazan'da hasta olursa daha sonra sağlığa kavuşursa yani dese ki biz Ramazan'da oruç tutmadık, fidye verdik. Bu ibahatın kapısını açmak boşu boşuna bir izindir. Yeni kapılar açmak demektir. Fidye verdiyseniz Ramazan'da yine de Ramazan'dan sonra oruç tutmak gereklidir. Yıl esnasında tutulabilir. Diyor ki evet müstakil hastalar süt veren anneler yahut hamile kadınlar bu durumda ki yıl geçsin
onlar için yalnız fidye yeterlidir. Fakat fidye ile birlikte bu ayda ibadet ve zikr-i ilahi ve diğer iyilikleri cari tutmak gereklidir. Bu değil ki fidye verdik ve her şeyden biz artık kurtulduk. Hayır. Bu da Ramazan'ın feyzini elde ederler olursa, eğer o tutmuyorlarsa fidye versinler ve diğer iyilikleri yapmaya devam etsinler. Yalnız fidye vererek namazı unutmak ve diğer iyilikleri unutmak, bu yalnız müminler yapmaz. Gerçek mümin haline getirmez insanları, müminleri. Ramazan'ın bereketlerine kendine pay vermez, bereketlerinden. Sonra Allah-u Teala bu ayet-i kerimede der ki hangi iyilik tam itaat ederek yaparsanız, kalbiniz istemiyorsa yine de yapıyorsanız, Allah-u Teala'nın buyruğudur. Allah-u Teala onun neticelerini çıkartacak. Bazı kimselere göre فَمَنْ تَتَوَّا خَيْرًا bu anlamdadır ki bir iş nafile olarak yaparsanız bu da sizin için iyidir. Her iki anlam vardır. Yani daha fazla fidye verdiğiniz nafile olarak yahut birden iki fidye verdiniz yahut biliyorsunuz ki bugün ben bir soru tutamadım, yarın tutacağım. O zaman yine de fidye verdiniz. Bu fazla bir iyiliktir. Allah-u Teala der ki sizin için iyidir. Çünkü Yüce Allah size iyilik ister kendinizi koyarak onu yaparsanız yahut nafile olarak yaparsanız iyilikler yapılsın rıza ile, kendi rıza ile Allah-u Teala onun mükafatını size verecektir. Bu ayetin sonunda tekrar Yüce şöyle buyurdu: sizin için oruç tutmanız her bakımdan sizin için faydalıdır. Sonra bundan sonraki ayet-i kerimede Allah-u Teala der ki bu ayette biz Kur'an'ı indirdik. Bu sizin için hidayet sebebidir. Ve açık deliller ve alametler içinde vardır. Bunun için Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ile derin bir alakası vardır. Özel bir alakası. Bu ayda oruçlarla birlikte bunu okumak, bunun üzerinde düşmek, bunun buyruklarını arayarak bunlara göre amel etmeye çalışmamız lazım. Ki Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederek biz Ramazan'ın oruçlarından tam olarak feyiz bulalım. Kur'an-ı Kerim'in derin anlamlarına biz her insan kendisi ulaşamaz. Onun için Kur'an-ı Kerim'in tilaveti ve tercümesiyle birlikte kendisi okuyorsa cemaat tarafından her nerede ders vardır camilerde. Ondan istifade etmemiz lazım. Aynı şekilde emtiyede durmadan ders vardır. Ondan istifade gereklidir. 4. Halife Rahimahullah'ın dersleri devam ediyor Memtiye'de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğu da aynen böyledir. Bu ayda Kur'an-ı Kerim'in tilaveti yapılsın daha fazla. Kur'an-ı Kerim'in tilaveti Kur'an-ı Kerim'i okumaya dikkat etmek her gün dahi yapmalı, genel günlerde de. Fakat özellikle Ramazan'da özellikle buna önem vermeli. Yoksa yalnız oruç tutmak faydasızdır. Özellikle Allah-u Teala bu ayda Kur'an-ı Kerim'in indiğini beyan etmiştir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emir buyurmuştur. Biz şanslıyız ki Yüce Allah bize bu çağda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek kölesine inanmamızı bize nasip etti. O bize Kur'an-ı Kerim'in sırlarını ve tefsirini, manasının yeni anlamlarını bizim önümüze koydu. Buna göre buna amel etmek ve Kur'an-ı Kerim'e saygı göstermek ve onu okumak ve ona dikkat etmeye dahi dikkatimizi çekmiştir özellikle. Ve bize anlattı ki siz nasıl
iyi öz dikkatle bunu okuyarak ona göre amel etmelisiniz ve kendi durumlarınızda nasıl değişiklik yapmalısınız. Bir yerde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Zahiri bilgiler ve Kur'an bilgileri arasında çok büyük bir fark vardır. Zahiri dünyadaki bilgiler ve Kur'an bilgileri arasında çok büyük bir uçurum vardır. Dünyada ve geleneksel bilgiler için takva şart değildir. Yalnız sarf ve nahiv, fizik, felsefe bunu okumak için bu gerekli değil. Sarf, nahav okundu, tabiat, fizik okundu, felsefe okundu, astronomi okundu, tıp okundu. Bu gerekli değil ki insan takva sahibi olsun. Ya bu gerekli değil ki oruç ve namaza bağlı olsun. Bu pek önemli bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için oruçlara bağlı kalmak ve ibadetleri dahi pek gereklidir. Takvada dahi ileri adım atmak gereklidir. Dedi ki bu oruç ve namaza bağlı olsun, bu gerekli değil. Emri ilahi, amir ve nevahi, yasakları göz önünde bulundursun. Allah-u Teala buyruklarını ve yasakları, Allah-u Teala yapılmasını emretti ve uzak durmamız gerektiği konuları daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Bu genel insan için gerekli değil. Fakat Kur'an-ı Kerim'in bilgilerini elde etmek için bu pek gereklidir. Dedi ki her işinizi ve sözünüzü maddi bilgiler için gerekli değil. Fakat Kur'an-ı Kerim'i okumak için gereklidir ki onun bilgisine sahip olmak için gereklidir ki Allah-u Teala'nın bütün buyruklarına ve yasakla insan gözlerinin önünde bulundursun. Diyor ki her işinizi ve sözünüzü Allah-u Teala'nın buyruğunun altında tutmalı. Birçok defa görülmüştür. Dünyanın uzmanları ateist olarak her çeşit pis işlere dahi giriyorlar. Bugün dünyanın önünde büyük tecrübe vardır. Diyor ki büyük tecrübe vardır insanların önünde. Avrupa ve Amerika yerel bilgilerde çok ileri atmalarına rağmen ve her gün yeni icatlar yapmalarına rağmen yapıyorlar. Fakat onların manevi ve ahlaki durumları çok utanılacak gibidir. Ve bugün biz görüyoruz o çağdan daha fazla hürriyet altında ahlak düşüklüklerinde daha da ileri adım atıyorlar Emirül Müminin diyor. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Londra'nın parklarında ve Paris'in otellerinin durumları tab edilmiştir, basılmıştır. Biz onun zikri yapamayız. Fakat gökten bilgiler ve Kur'an-ı Kerim'in sırlarını anlamak için takva şarttır. Bunda tevbetün nesuh gereklidir. Öyle bir tövbe ki gerçek tövbe olsun. İnsan tam alçak gönüllülükle ve kibarlıkla Allah-u Teala'nın buyruklarının altına girmezse, ona göre amel etmezse ve onun celalından ve cebrutundan korkarak kibarlıkla rücu etmezse, Kur'an-ı Kerim'in kapıları açmaz ve ruhun beslenmesi Kur'an-ı Kerim ile mümkün olmaz ki onu elde ederek ruhda bir lezzet ve teselli oluyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'in bilgilerini anlamak için takva pek gereklidir. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabıdır ve onun bilgileri Allah'ın elindedir. Onun için takva bir basamak gibidir. Basamak kullanırsanız takva basamak gibidir. Takva basamağını kullanırsanız o zaman Kur'an-ı Kerim'in bilgisine sahip olursunuz. Sonra dedi ki nasıl mümkün olabilir ki imansız, yaramaz, habis, yerel isteklere esir olan onlardan istifade edebilsin. Ona sahip olsun. Onun için bir Müslüman eğer Müslüman olarak adlandırılırsa ister sarif ve nahi ve mani ve bedi bilgileri ne kadar büyük fazılı olursa olsun dünyanın gözünde şeyhül kul olsun. Ancak eğer bütün bilgilere sahip olursa, grameri bilirse, Arapça iyi bilirse, Kur'an-ı Kerim'in
anlamlarını dahi iyi biliyorsa, eğer tezkiye nefsi yapmıyorsa, o zaman Kur'an-ı Kerim'in bilgilerinden kendisine pay verilmez. Dedi ki ben görüyorum. Şu anda dünyanın dikkati yerel bilgilere çok fazladır ve batılı aydın yeni icatlarıyla bütün dünya insanlarını hayrete koymuştur. Müslümanlarda da eğer felah ve iyilik yolunu ararlarsa şanssızlıkla şunu düşündüler ki batıda yaşayanlara imam tutsunlar. Dünyanın peşine düştüler. Bu ilerleme maddi ilerlemedir. Onu her şey zannediyorlar. Bu yeni dünyadaki insanların durumu budur. Eski Müslümanlar kendilerine dinin hamileri olarak sayanlar, onların bütün ömürlerinin özeti budur. Özeti şudur. Sarf ve nahiv kavgalarına tutulmuşlardır ve dallin kelimesi üzerinde ölüyorlar. Gramer nedir? Sarf nedir? Sarf nedir? Ve nasıl telaffuzu doğru çıkarılabilir? Kur'an-ı Kerim'e asla dikkatleri yoktur ve neden olsun? Tezkiye nefse dikkatleri yoktur. Diyor ki Ahmediler bunun üzerinde düşünmeli. Yalnız dünyaya girmeyiniz. Yalnız Kur'an bilgini dahi elde etmeye çalışın. Sonra bir seferinde adamın birisi soru sordu kendisine. Kur'an-ı Kerim nasıl okunmalı? Dedi ki Kur'an-ı Kerim düşünerek okunmalı. Hadis-i şerifte vardır. Rubba kâre'en yal'anuhul Kur'anu. Birçok Kur'an-ı Kerim'in karileri olur ki Kur'an onlara lanet okur. Her kim Kur'an okuyorsa ve ona göre amel etmiyorsa Kur'an ona lanet eder. Tilavet ederken Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesi rahmet ayeti güzelse Allah-u Teala'nın rahmetinden zikri varsa orada Allah-u Teala'dan rahmet talep etmeli. Ve her nerede bir kavmin azabı zikredilmişse Kur'an-ı Kerim'de orada Allah-u Teala'nın azabından Allah-u Teala'nın önünde ondan penah istemeli, tövbe istiğfar eylemeli ve düşünerek okunmalı ve ona göre amel etmemiz lazım. İşte budur Kur'an-ı Kerim okumanın yolu. Bugünlerde biz Kur'an-ı Kerim okuma dikkatimiz çekildi. Şu düşünceyle ve şu yolla biz onu okuyalım. Sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Siz uyanık olun ve Allah-u Teala'nın talimatıyla ve Kur'an-ı Kerim'in hidayetine aykırı bir adım dahi atmayınız. Ben size doğrusunu söylüyorum. Her kim Kur'an-ı Kerim'in 700 buyruğundan küçük bir buyruğunu dahi ertelerse necatın kapısını kendi eliyle kendi üzerine kapatıyordur. Gerçek ve kamil necatın kapılarını Kur'an açtı ve diğer bütünler onun ölgesiydiler. Onun için Kur'an'ı düşünerek okuyunuz ve onu çok seviniz. Öyle bir sevgi ki başka birisini sevmediğiniz gibi. Çünkü Allah-u Teala muhatap olarak şöyle buyurdu. Al khairu kulluhu fil Kur'an. Her çeşit iyilik Kur'an'da vardır. Bu doğrudur. Yazık o insanlara ki başka bir şeyi daha üstün tutuyorlar bundan. Dedi ki siz bütün felahınız ve necatınızın kaynağı, pınarı Kur'an'dır. Hiçbir dini gereksinmeniz yoktur ki Kur'an'da bulunmasın. Sizin imanınızın doğrulayıcı yahut onu tekzip edici kıyamet gününde Kur'an olacak. Ve Kur'an dışında yok, kubbe altında bir kitap yoktur ki Kur'an olmadan size hidayet verebilsin. Kur'an'ın kapısından girerseniz o zaman hidayeti bulursunuz. Allah-u Teala size çok lütufta bulundu. Ki Kur'an bir kitap size nasip etti. Ben size doğrusunu söylüyorum. Size okunan kitap eğer Hristiyanlar okunsaydı onlar helak olmazlardı. Ve bu nimet ve hidayet size verilen eğer Tevrat yerine Yahudilere verileydi onların bazı fırkaları kıyameti inkar etmezlerdi. Onun için bu size verilen nimete değer verin. Bu çok sevimli bir nimettir. Büyük bir hazinedir. Eğer Kur'an gelmeseydi bütün dünya pis bir et gibiydi. Kur'an'ın önünde bütün hidayet bir hiçtir. Onun için Kur'an-ı Kerim'i okumak, onu öğrenmek
onun buyruklarına göre amel etmeye özellikle dikkat etmemiz gerekir. Ramazan'da birçok insanın şuna dikkatleri çekiliyor. O zaman bunu hayatlarının mutlaka bir payeleri yapmaları lazım. Allah-u Teala özellikle Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'i okumaya dikkatimizi çekmiştir müminlerin. Şu gayesi vardır ki bu mücahede ayından geçerken biz Kur'an-ı Kerim'e özellikle dikkat ediyorsak o zaman diğer günlerde dahi buna bizim alışkanlığımız olacak. Yoksa Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'e dikkat ettiriyor. Onun gayesi yok olacak. Mümin ancak odur ki müstakil mizaç ile iyilikleri arıyordur ve onları cari tutuyordur. Bu yüce hidayet Allah-u Teala Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bize verdi. Onu hidayet çaresi çalışmamız lazım tam olarak. Sonra bunu daha fazla açarak dedi ki oruçlara bağlı olursanız ve hastalar terk edilmiş olan oruçları daha sonra tamamlamalıdırlar. Bu gereklidir. Yalnız fidye vermekle siz kurtulamazsınız. Yolculukta ve hastalıkta tutmayınız oruç. Allah-u Teala bununla size lütfetmiştir. Yok çünkü Allah-u Teala kendi kullarını sıkıntıya sokmak istemez. Sonra dedi ki oruç günleri de Allah-u Teala'nın büyüklüğünü beyan edin ve zikir ilahi ve ibadet ile bu günleri geçirin ve Allah-u Teala şükredin ki Allah-u Teala sizin için hidayetin yüce kitabını indirdi. Ki o camidir yani topludur ve şükür insan ancak onun üzerinde amel ederek eda edebilir. Yoksa olmaz. Sonra da bundan sonraki ayet-i kerimede Allah-u Teala der ki benim kullarım beni arayanlar benim aramamda özellikle soru sorarlar. Ramazan ayında bundan daha eskisinden daha fazla ileri adım atarlar. Ben yakınım. Onların sesini duyuyorum. Haliseten bana sorarlarsa, dileneceklerse ben onların dualarını kabul edeceğim. Fakat duayı kabul ettirmek için gereklidir ki dua eden dahi benim sözümü kabul etsin. Allah-u Teala diyor. Benim buyruğumu buyur, kabul etsin. Bana kuvvetli bir şekilde iman etsin. Şöyle bir şikayet ki biz dua ederiz. Çok dua ettik. Fakat Allah-u Teala dinlemedi. Birkaç gün sonra şikayetler başlıyor. Bazı kimseler şikayet etme başlıyorlar. Eğer biz Allah-u Teala'nın buyruğunu dinlemiyorsak, ona göre amel etmiyorsak, Allah-u Teala'ya karşı sevgi aramıyorsak, onun gerçek kulları olmuyorsak, yalnız zor durumda ya sıkıntı anında ona dua ediyorsak ve ondan sonra unutuyor, o zaman nasıl şikayet edebiliriz? Ki Allah-u Teala bizim dualarımızı kabul etmedi. Onun için önce kendimizi süslemeliyiz. Evet. Elbette kendimizi süslemek için çabalarımızla birlikte Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbetmek için dua gerekli olur. Onun için dua dahi gerekli. Dua etmeliyiz. Sonra bizim tesellimiz için Allah-u Teala bize teselli verecek. Nasıl kabul eder ki insan teselli bulur? Bu dahi kabuldür, duanın kabulü. Sonra kendi kullarına ve aşıklarının dualarını kabul ettiği gibi bizim dualarımızı da kabul edecektir. Onun için birinci çabamız bizim tarafımızdan olacak. Ramazan ayında müminler için kendisine yaklaşmak ve dua kabul ettirilmesi için özel olarak Allah-u Teala bize izin verir. Onun için çaba sarf etmemiz lazım. Yoksa şikayet
etmeye asla bizim iznimiz yok ki dua kabul etmiyor. Duanın kabul edilişinin durumumuzu duanın kabul edilişine göre yapmamız için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize nasıl yol göstermiştir. Kendisi şöyle buyuruyor. Gerçek şudur ki her kim ameli yapmıyorsa dua etmiyordur demek ki. Yalnız Allah-u Teala'yı sınıyordur. Onun için duadan önce kendi bütün yeteneklerimizi sarf etmemiz gerekir. Ve bu mana duanın anlamı budur. Sonra diyor ki şunu düşünmeyiniz ki dahi her gün dua ediyoruz. Ve namaz duadır. Bizim dua namaz bütün. Tabii ki namaz duadır. Fakat gerçek duanın gayesi ve dahi gereklidir. Çünkü marifetten sonraki dua ve lütuftan sonraki dua bambaşka bir renk ve durumda olur. O fena eden bir şeydir. Bir ateştir. Rahmeti çeken bir mıknatıs çekiciliktir. Ölümdür ve fakat insanı diriltir. Bir seldir fakat sonunda bir kayık haline getirir. Gemi haline getirir. İnsanı korumak için. Her yozlaşmış olan şey onunla iyileşir ve her çeşit zehir onunla tiryak haline gelir. Onun için asıl dua böyle etki gösterir. Diyor ki dua eden esirler ne bereketliler, onlar mutlaka bir gün kurtulacaklar. Körler, dualarda tembel olmayan körler mutlaka bir gün görecekler. Mübarek onlardır ki mezarlarda Allah-u Teala'nın yardımını istiyorlar ki manevi ölüler onlar mezardan çıkacaklar. Mübarek sizler ki dua etmek konusunda siz asla tembelleşmiyorsunuz ve sizin ruhunuz dua için akıyor ve gözünüz yaş akıyor ve gözünüzde ve kalbinizde bir ateş doğuyor ve size karanlık odalarda ve ormanlara götürüyor ve siz bita ve divane haline getiriyor ki sonunda siz lütfedilecek. Bizim çağırdığımız Rabbi çok kerim ve rahim ve haya sahibidir. Sadık ve vefalıdır. Acizlere merhamet edendir. Onun için siz dahi vefalı olun ve tam sıdık ve vefayla dua edin ki o size merhamet edecek. Dünyanın gürültü ayrın ve nefsani kavgalara din rengine sokmayınız. Dua edenlere Allah-u Teala mucizeler gösterecek ve dilenlere harikulade nimetler verecek. Dua Allah'tan gelir ve Allah-u Teala'ya geri gider. Dua ile Allah insana o kadar yaklaşır ki nasıl sizin canınız size yakın ise duanın birinci nimeti şudur ki insanda temiz bir değişiklik olur. Kısacası dua bir iksir ki bir toprağı iksir haline getirir. Bir iç suyudur ki pislikleri temizler. Ruh Allah-u Teala'nın kapısında ruh orada eriyip gider. Orada durur, rükû eder ve secde eder ve onun zilli o namazdır ki İslam onu bize öğretmiştir. Ruhun durması şudur ki Allah-u Teala için her çeşit musibet ve buyruk için müstahit olsun. Rükû'a gelmesi şudur ki bütün sevgiler ve ilişkileri bırakarak Allah-u Teala'ya insanı eğdirir. Allah için olur. Ve onun secdesi şudur ki Allah-u Teala'nın kapısına düşerek kendini tamamen kaybeder. Kendi zatını yok eder. Ve kendi varlığını yok eder. Namaz budur. Allah-u Teala ile birleştirir insanı ve şeriat-ı İslami bunun resmini küçük nazda çekerek göstermiştir. Ki bedensel namaz manevi namaza götüren olsun. Kısacası bu öyle bir durumdur ki bizim kendi aramızda onu yaratmaya çalışmalıyız. Ki duaların kabul edilir manzaralarını görelim. Ramazan'ın oruçlarıyla birlikte ibadetin gerçeğinden dahi feyiz bulalım. Ve duaların kabul edilişinin manzaralarını dahi görelim. Eğer duanın kabul edilişinde bir eksiklik var, bizim aramızda vardır demek ki. Yüce Allah-u Teala'nın buyruğu
asla yanlış çıkamaz. Bu günlerde biz kendi durumlarımızın iyiliği için özellikle bu günlerde dua etmemiz lazım. Allah-u Teala kendi kullarına çok yakındır daha önce. Bu günlerde daha da yaklaşmıştır onlara. Kendi farz ibadetlerimiz ve nafilelerimizde halis olarak Allah-u Teala'nın kapısına önünde eğiliyiz. Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu ayın başlangıç 10 günü rahmettir. Ortadaki 10 gün mağfirete sebeptir. Ve son 10 gün cehennemden kurtarandır. Allah-u Teala bize kendi gerçek kulları yaparak rahmeti kapısına bizi rahmet çadırına alsın ve bize feyiz versin. Cemaat için özellikle dua edin bu günlerdeki. Allah-u Teala Ahmediye cemaatin düşmanlarının şerlerini onlara geri versin. Ve cemaat aleyhinde nerede planlar kuruluyorsa Allah-u Teala orada onların planlarını, onların hilelerini, antrikalarını döndürsün onlara. Müslüm ümme için dahi dua edin. Allah-u Teala onlara zulüm etmek ve birbirlerinin kellelerini uçurmaktan korusun ve halis Müslüman yapsın. Zamanın imamına inananlar olsunlar. Dünyanın durumu için genel olarak dedin. Çok hızlı bir şekilde büyük bir felakete doğru gidiyorlar. Allah-u Teala dünyaya akıl versin. Ve onlar Allah-u Teala bu helaketten kurtulsunlar. Namazdan sonra ben 2 cenaze gayb kıldıracağım. 2 ay önce vefat ettiler fakat şimdi benim önüme çıktı onların durumu. Bir cenaze, birinci Doktor Tahir Aziz Ahmed'dir. Arşedullah Bhatti İslamabad'ın cenazesidir. Ve ikincisi Doktor İftihar Ahmed Khaca Nazir Ahmed merhum Amerika'nın cenazesidir. Her ikisi Fateh Cang'a yakın kendi tarlalarının muamelesini görmek için gittiler da onların bir hizmetçi 13 Mart onları kaçırdı ve her ikisini hunharca öldürdü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Orada katiller bilmiyorlar, üzülmüyorlar ki bir Ahmedi öldürdükten sonra biz yakalanacağız. Çünkü Ahmedi öldürmek onlar için bir sevap işidir. Sonra biliyorlar ki onları korumaya çalışacaklar. Ve onun için o bakımdan az yahut çok Ahmediye cemaatinin ünsürü dahi bunun içinde vardır. Şehadet dahi vardır bu bakımdan. Doktor Tahir Aziz Ahmed 27 Kasım'da Mithatwana adlı yerde doğdu. Ahmediye cemaati onun dedesinin babası Hazreti Mevlvi Nur Muhammed radıyallahu anh Modi Nangar Gurdaspur'dan başladı. Mevlvi Nur Ahmed radıyallahu anh Hazreti Mevlvi Muhammed Hüseyin Batali'nin hutbesini kabul etti ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde hazırladı. Bunun hakkında mektup yazdıydı. Mevlevi Bey. Mevlvi Muhammed Hüseyin Batali'ye. Al-Hakam'ın 1. sayısında 10 Ekim 1897'sinde vardır. Sonra Hazreti Mevlana Nurud Ahmed'in babası Batti Bey Lodi Nangal Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendisine Mirza Sultan Ahmed ve Mirza Fazıl Ahmed'in talimatı için Kadiye çağırdıydı. Onun zikri tarihi Ahmediyetinde vardır. Merhum liseden sonra tıp tahsilini gördü. Sonra İslamabad'da tahsil doktor idi. Mütevazi, sempati sahibi, nefis bir insandı. Bir doktor olarak kaldı. Namazın merkezi vardı. Evi kullanıldı merkez olarak. Cemaati çok seviyordu. Vefatından sonra yüzlerce gayri Ahmediler dahi taziye için geldiler. Sağlığı için ve büyük zarar olduğunu gördüler. Bunun karısı dışında 2 kız ve 1 erkek bırakmıştır şehadetinden sonra. Oğlu burada Londra'dadır. Rana Khalid Bey'in damadıdır. Onun kardeşi büyük abi Fuzel Ayaz'dır. Hayattır, murabbidir MTA'da. Şimdi Cami Ahmediye Rabbad'adır. İkincisi
merhum Dr. İftihar Ahmet'dir. Onun alakası Trigri Zila Gujranwala'dan idi. Muhammed Cemal Bey Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sahabinin torunuydu. Ailesi Haca Celaluddin vasıtasıyla Ahmediye ikinci hilafette cemaate girdiler. Onun babası Haca Nazır Ahmet Talim-ül İslam Kali'da kimya hocasıydı. Merhum Doktor Bey kimyada MBBS yaptıktan sonra Kanun Nijerya'da doktor görevini yaptı. Orada hastane. 3 sene sonra Amerika'ya gitti. Orada 15 sene Pakistan'da kaldıktan sonra oradan tekrar Amerika'dan Pakistan'a geldi. Pakistan'da kaldı. Sonra 3 sene tekrar Amerika'ya geri döndü. Orada Kaliforniya'da imtihanı geçerek çalışmaya başladı. Sonra çocuklarının yanına geldi. Merhum fakirleri çok seven, halk hizmetinin hissiyle mal özveride bulunan birisiydi. İhlas sahibi bir kimseydi. Bıraktığı kimselerde karısı dışında 3 kız bırakmıştır. Allah-u Teala bütün merhumlara mağfiret eylesin onları ve onların adına dahi cemaat ve hilafete bağlı tutsun. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.